Karbi Anglong angkang alongtin sitame aron re pen kangpu mate along aron re pen ita bheta kangpu pen dak along aron along haihui keron keroi pon haihui ilitum arju pon long onglo. Lason thakthak si non ladak nelitum kedo 7 Mile along kedo isi bheta do, la amen ke KK Bheta. Alangli ahemphu amen ke lake Pramod Singh pu ilitum chini. Si ladak KK Bheta along sitame nelitum nang adim along an nanghumri pen documents mate kenangsot alo ilitum thangta thek pon longle. Lasi nelitum adim along an nanghumri pen Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok Mine and Mineral atum an sitame kopi koson angdeng ansi sai angkung deng unjima, alanglitum aphan action deng unjima mate deng un-ema ilitum bangso aputhak nelitum mo apor si thek pon longpo. Non nelitum along camera person alangli Papuram alangliphan kechuningri ponlo, alangliphan KK Bheta along an kopi koson pensi koson ma mate ahokpet camera person alangli Papuram Singnar aphan alangliphan paklang aphan chuninglo, lahai henlo ita builo, hala henlo ita mate ita kephi adim lo. Nanglitum kadokave aphan sitame paklang pon bomlo, alangli paklang pon bomlo. Sing paklang pon alang Karbi Anglong angkang along along sitame Karbi Anglong angkang ita bheta dopik, ita bheta dopik abong angbong pen sitame ladak sitame elonglo je KK Bheta, KK Bheta along bangso ahemphu amen ke lake Pramod Singh pu ilitum chinidak lapen Pramod Singh konat pensi kevang ma alangli trading license sitame alangli date fail lapente alangli ason ason kenangsot amung do-an sitame documents ason do amung do-an sitame ilitum invalid mate a-date jitu a-date kepar saide si ilitum thek ponlong. Ningkan kethom aphi pardet sitame bangso KK Bheta along documents ave lapente documents, valid documents mate non kedobom a-documents thek ponlongle. Lasi nelitum lason thakthak si nelitum paklang ponbomji lapente along along abheta sitame nelitum paklang ponlapji. Karbi Anglong penang an along ita bheta mate labangso ita bheta kangpu along ason ason mate documents ahormu kave ason dopik ilitum chini pondaklo. Lasi non ilitum thek ponlongdaklo. Bangso ita bheta mate isi ita bheta pen dang ason ason industry kangpu pulote ilitum tovar lapente rong rup pen kachehelo akenangsot. Tame nonke ilitum thek ponlongdaklo, camera person Papuram Singnar aphan alangli paklang aphan nonke thek ponlongdaklo. Tovar adunghet, tovar adunghet sitame laso ita bheta ingpu ponlo. Lasi ne lason thakthak si dopiklang lapente nanglitum paklang ponbomji lapente News 24 Karbi Anglong channel ahin pen madu aphan diya un-e nelitum paklang ponbomji lapente kechokche atum aphan paklang ponlapji. Camera person Papuram Singnar nangcherap chetodun pen birta pangdak pon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.